Hola a todos, yo soy el doctor Cristian Bachelet, otorrinolaringólogo y experto en cirugía del sueño, y quería comentarles en pocas palabras lo que eran los ronquidos. Los ronquidos en general son sonidos que se producen por vibraciones de la vía aérea superior, es decir, las estructuras de la garganta que tienden a colapsar al dormir. Y esto en general se produce al dormir porque la garganta es un tubo de músculos que finalmente, si tiene algún problema que estrecha su anatomía o su estructura, va a haber una tendencia a que esta garganta, este tubo de músculo, vaya vibrando y colapsando hasta generar estos sonidos por vibración. Espero que esto haya sido de ayuda para todos ustedes y los espero en una próxima cápsula informativa. Dejen todos sus comentarios y preguntas para futuras cápsulas. Muchas gracias.